Go Cleveland! Gantihan nyo yan, Boston na yan. 3 na lang yan, oh. Baka hindi pa lumusot yung handicap dyan, ha. Tatum lang kasi gumagawa dyan, eh. Ayan na nga, oh. Oh? Ang ina talagang hirap bantayan ni Tatum, pare. 5 na naman. Mitchell. Skarte mo na, Mitchell. Step back. Step back 3. Nice! 2 na lang, pare. O, depensa naman tayo. Depensa naman, pare. Si Tatum lang gumagawa, eh. Donovan! Woohoo! Basitan nyo lang. Donovan ulit! Wag! Putang ina mo, mainit. Mainit si Mitchell, par. Back to back. Nice one, all na. Woo! Plus 4.5. Huwag nyo na ilayo yan. Please lang. Ayun, oh. Bag. One stop, pare. Naku, double team na si Tatum. Ay, gago ka na. Mismatch pa sa center, puta. Si Garland pa. Nice one. Okay, basketan nyo lang. Lalamang tayo. Bag. Donovan, sa'yo na yan. Pasok mo. Bag! Nice! Lamang na. One stop, pare. One stop. Woo! Ang sarap. Parang pandesal. Sipencha. Atras yan. Ay, hindi. Putang ina. Kainuy, sablay. Nice one. Nilabas. Dagger nyo na. Isang shoot na lang yan. Dagger na yan, eh. Pag napasa yan, Donovan. Ay, pinasa pa. Nice pass. Bang! Cash out na, bay! Cash out na, bay! 101, 105, bay! Kaya di mo na kumain pandesal, eh. Oh, one stop na lang yan, eh. Titras ka agad din sila. Titras yan. Yan na, oh. Titras yan. Nice one. Nice D. Foul, putang ina. Sabi ko na, eh. Pag sinablay niya isang free throw, yari sila dyan. Sablay mo isa, Porzingis. Shooter nga pala. Sablay mo isa. Isablay mo ang isa. Sablay mo. Time out. Nice one. Paul yan. Free throw. Free throw game na yan. Tangina. Huwag nyo lang isamblay mga free throw nyo. Tapos na yan, eh. Basket lang mga free throw. Basket lang, par. 2 free throw. Mitchell. Pasok mo 2, ha. Kalbo. Pasok mo. Unang buslo. Pasok mo. Game over na yan. Nice one. Isa pa. Ipasok mo pa. Tapos na yang Boston na yan. Isa na lang. Tapos na yang Boston na yan. Kalbo, nakadilaw ka pa. Kitang-kita ka, ha. Black and white ka pa, ha. Ano ka, Western Union? Pasok mo. Bag! Oh, walang foul, ha. Tetres yan sila. Automatic na yan. Walang na lang pa foul. Naku, nakatres pa. Putang ina naman. Kakasabi ko lang. Bigay kagad. Yan. Dami pang oras, oh. Convert nyo lang mga free throw nyo, par. Hindi na yung overtime, pare. Tulak na tulak, oh. Ay, shooter yan si Garland. Shooter yan sa free throw, par. Bag! 1-0. Isa pa, Garland. One more. Bag! Nice one. Depensa na lang. Tetres yan ulit. Same play yan. Huli. Ang ina, free throw gaming pa. Napatagal pa ang puta. Bag! Wala na yan, par! 2, 1, sibak! 111, 115! Catch out! Thank you, Donovan Mitchell! Putang ina mo, bumawi ka ring hayop ka! Animal ka!